Yo nunca fui un hombre muy creyente en esas cosas del más allá. Bastante tenía con mis problemas, con la renta que nunca alcanzaba a pagar, y con la chilindrina que me pedía cosas que yo no podía darle. La vida en la vecindad era lo suficientemente complicada como para ponerme a pensar en fantasmas. Pero hubo algo que jamás me atreví a contar en voz alta hasta ahora, porque aunque nadie lo crea, yo sé bien lo que escuché, lo que vi, y lo que me persiguió cada noche. Ese maldito silbido. Todo empezó una noche cualquiera, cuando regresaba tarde de buscar trabajo. Caminaba con las manos en los bolsillos, derrotado, y entré a la vecindad en silencio, porque no quería despertar a nadie. Apenas crucé el zaguán, me detuve en seco. Había un silbido, bajito, lento, que se repetía cada cierto tiempo. No era alegre, no era como cuando uno tararea para pasar el rato. No, tenía algo apagado, fúnebre, como si la melodía estuviera incompleta. Al principio pensé que era el chavo. Ese muchacho siempre estaba inventando tonterías y, aunque fuera tarde, podía ser que anduviera jugando. Chavito. Llamé en voz baja, pero no respondió. El silbido paró de golpe, como si alguien se hubiera dado cuenta de que yo lo había escuchado. Me apresuré a meterme a mi cuarto, cerré la puerta y lo dejé pasar, pensando que no era más que una jugarreta. Pero a partir de esa noche, el silbido comenzó a repetirse. Siempre a la misma hora, cerca de la medianoche. Siempre en el mismo tono, como si alguien tratara de llamar mi atención. La chilindrina también lo escuchó. Una madrugada, se despertó llorando, temblando entre las cobijas. Me dijo que el silbido sonaba justo afuera de la ventana, que alguien estaba parado ahí, soplando esa melodía espantosa. Yo traté de calmarla, diciéndole que seguramente era el viento, pero sabía que no. Ese silbido tenía intención. No era un ruido cualquiera. Los días siguientes empecé a fijarme en algo extraño. El chavo, cada vez que aparecía por la vecindad, parecía estar más distraído, más ido. A veces lo veía sentado frente a su barril, con la mirada clavada en el suelo, moviendo los labios como si estuviera tarareando algo muy bajito. Una tarde, mientras lo observaba sin que se diera cuenta, noté que estaba silbando exactamente la misma melodía. Se me heló la sangre. Me acerqué de golpe y le pregunté qué diablos estaba haciendo. Él levantó la mirada, sorprendido, y me respondió con esa inocencia que siempre fingía. Nada, don Ramón, nada. Pero su voz tembló. Y en sus ojos noté algo que nunca había visto. Un brillo oscuro, como si supiera mucho más de lo que aparentaba. Esa noche no pude dormir. El silbido se escuchaba de nuevo, ahora más fuerte, más cerca. Me armé de valor, agarré una linterna y salí al patio. La vecindad estaba desierta, envuelta en sombras. El viento movía las cortinas de algunos cuartos, y todo parecía normal, excepto por el maldito silbido que venía del barril del chavo. Me acerqué despacio. La linterna temblaba en mi mano. El sonido era nítido, como si alguien estuviera ahí dentro. Chavito, susurré, sal de ahí. Pero nadie salió. Toqué el barril y el silbido se detuvo al instante. El silencio fue tan profundo que pude escuchar mi propia respiración agitada. Y entonces, sentí un golpe desde adentro. Un golpe seco, fuerte, como si algo, o alguien, hubiera querido salir. Retrocedí de inmediato y casi tropiezo. Corrí a mi cuarto y cerré con seguro. Esa noche, no dormí ni un segundo. Con el paso de los días, las cosas se pusieron peores. El silbido ya no era solo de noche. Lo escuchaba al mediodía, cuando iba a lavar la ropa, o cuando regresaba con la chilindrina del mercado. Una vez lo oí incluso dentro de mi cuarto, detrás de la puerta cerrada. Y lo peor, no todos podían escucharlo. Doña Florinda juraba que no oía nada, y el profesor Girafales me miraba como si estuviera loco. Pero yo sabía que era real. La chilindrina lo sabía también. Ella lloraba cada noche, diciendo que una sombra se asomaba por la ventana, que alguien le hablaba con ese silbido en lugar de palabras. El colmo llegó una madrugada en que desperté con el pecho apretado. Al abrir los ojos, vi a la chilindrina parada junto a la cama, con la mirada fija y perdida.
Me sonreía, pero no era la sonrisa de mi hija, era algo frío, ajeno. Y mientras la miraba horrorizado, ella empezó a silbar. Esa misma melodía. La sacudí con desesperación, y al hacerlo, despertó de golpe, llorando, diciendo que había soñado con el chavo parado en la ventana, mirándola sin parpadear. Decidí enfrentar al niño. A la mañana siguiente, lo encontré como siempre, cerca de su barril. Me agaché frente a él y le pregunté directamente qué estaba pasando. El chavo solo me sonrió y, sin mover los labios, empezó a silbar. El sonido no venía de su boca. Venía del barril, profundo, como si algo más estuviera ahí. Le grité que se detuviera, que no jugara con esas cosas. Él me miró serio y me dijo una frase que me atormenta hasta hoy. No soy yo, don Ramón. Ellos silban a través de mí. Después de eso, todo fue en picada. Las noches se volvieron insoportables. El silbido retumbaba por toda la vecindad, aunque nadie más lo escuchara. Empecé a ver sombras moverse en los pasillos, siluetas que se quedaban quietas, mirándome. La chilindrina dejó de dormir bien. Tenía ojeras profundas, y cada vez que cerraba los ojos, murmuraba palabras que no entendía. Una noche, harto de todo, me acerqué al barril con un martillo. Estaba decidido a romperlo, a destruir lo que sea que estuviera ahí dentro. Levanté el brazo, pero antes de golpear, el silbido se transformó en un grito desgarrador, un chillido humano que me atravesó los huesos. El barril tembló violentamente, como si algo vivo se revolviera en su interior. De pronto, la tapa salió volando. No había nada dentro, nada que mis ojos pudieran ver. Pero el aire se volvió helado, y sentí una mano huesuda aferrarse a mi muñeca. Me jaló con tanta fuerza que caí de rodillas, y en la oscuridad del barril vi un túnel profundo, infinito, lleno de ojos brillantes que me observaban. Y todos silbaban al unísono. Grité con todas mis fuerzas y logré soltarme, retrocediendo. El barril volvió a estar vacío, quieto, como si nada hubiera pasado. El chavo apareció en ese momento, sonriendo, y me dijo con calma. Ahora ya sabe quiénes son. Desde esa noche, no volví a ser el mismo. El silbido nunca se detuvo. Me sigue a todas partes. Lo escucho en mis sueños, en mi cabeza, incluso cuando hay silencio absoluto. La chilindrina también lo oye, pero hemos aprendido a no hablar de eso, porque cada vez que lo mencionamos, las cosas empeoran. Yo sé que en la vecindad nadie me cree. Creen que estoy loco, que es producto del cansancio o de mis deudas. Pero no, yo sé la verdad. El chavo no es un niño común. Nunca lo fue. Su barril no es un escondite ni un simple refugio. Es una puerta. Una puerta a algo que no debería estar en este mundo. Y cada noche, cuando el reloj marca la medianoche, ellos vuelven a silbar, esperando que alguien más los escuche. Ese maldito silbido no me dejará nunca.